Dyma Sean, Sian ac Andrew, a mae'r tri wedi cytuno bod yn guinea pigs i ni heddiw a rhoi go ar ddianc o stafell, neu escape the room. Da ni heddiw yn King's Cross a clwb cwers ydi stafell efo lot o puzzles a falle, a ti'n gorfod trio atab y puzzles a gwneud fel o bethau i gael o allan o'r rŵm. Na i drio bod yn aelod creu'r tîm, ond gael ni fel sydd eithi, bydd yn hwyl dy bynnag. Dwi'n meddwl na Andrew fydd y cryfa, achos mae o'n gwneud lot o puzzles anyway. Dwi'n dda'n datrys problemau, ond dwi'n meddwl fydda i logically meddwl amdano'r puzzle. Erioed nid fydd lein o blaen, na do, dwi'n edrych blaen. Dwi'n disgwyl panic actually yn chydig, achos fydd y adrenalin yn mynd a dwi'n blai'n gwybod beth i wneud. Dwi yn berson cysadleuol, yn enwedig pan mae'n dod i ffrindiau. Dwi'n siŵr be dwi'n disgwyl, dwi'n gwir papur efo cliw yn efo, dwi'n gorfod mynd trwy pethau chwilio am cliw arall tan da ni'n cael hyd i goriad. We're actually a super secret spy organisation. My boss, Mr. Q, that mouse over there, has had his eyes on you for the past couple of months. Also, the double agent has reset the security device attached to the room to explode after 60 minutes. And I've heard that this device, if it explodes, it could create the Big Bang. Your job today is to avoid the Big Bang. Os di byd yn mynd i explodio fel bod o'n dweud, mae lot o pressure dydy. Mae wedi neu fi'n mwy cyffroes yn y peth. Da ni ag fi'n mynd fewn? Dwi'n nerfus. Ia, mae gan y tri 60 munud i ddatrys cyfres o bosau mwyn darganfod pwy ydy'r secret agent cyn dianc o'r stafell. They're doing really, really good. They're beyond halfway in the game, and they've had 2 clues and 2 radios, which is really, really good for a team to be able to do that well. The strongest member of the team is the gentleman in the plaid shirt. He's methodical. He will follow something to its end conclusion. Gall unrhyw wrthrych yn y stafell fod yn gliw gwerthfawr, neu jyst yn sgadennin goch. Red herring i chi a fi. But right now I believe they're going to make it out in time, hopefully with under a minute left. Gyda'r cloc yn cyfri lawr, a fydd y tri'n dianc cyn iddi fod rhy hwyr, ac achosi y Big Bang. Yes! Congratulations, guys! Mae'n gres, dwi'n meddwl, a ni offen o, a ni allan o stafell. Swn i'n dweud Google ddim byd, achos mae'n mynd i sbolio bob dim, os da chi'n gwybod beth sy'n dod. Peth mwyaf frustrating am y profiad oedd gweld yr amser yn ticio lawr a meddwl, dwi'n wedi gael amser i wneud bod dim. O'n i'n mynd rownd yn chwalu pethau chwilio am goriadau cliws, di gwir. A dwi'n eisiau neb arall fynd allan o'r stafell cyn fi, a cliro'r amser. Gorffan o whole tîm, nath ni ddod gael y cawr arch os fi oedd y gorau neu beth dim.